Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jehˬ chi, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˬ g'a. Te ve co ha a shaꞈ teˇ g'aˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'oˆ co co biˇ sheˍ chehˇ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ htawˇ, nawˬ nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'oˆ co co biˇ sheˍ chehˇ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a shaˍ. Hk'e chaw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ g'aˇ le le a hk'e le laˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ to ve yaˇ k'aw g'a luˬ g'a sheˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, k'aˉ maˇ coˇ caˇ htawˇ, g'a shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve maˇ cawˬ taˍ. Jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ teˇ ceuˬ naˍ hoꞈ chehˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ k'o, ngaˬ ve co ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ le. Laꞈ sheh htaˇ hpehꞈ meh. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, haiˬ jaˇ teh ve yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htawˇ maˇ jaˇ teh yoˬ. tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o leh, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ ve ceh teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ hkui ceh tiˉ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ luˬ k'ai peuˬ ve, shiˍ lai tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ te luˬ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o leh, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ. Dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ yanˇ gaˬ peuˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve mehˍ. Awˬ paˍ hpawˇ chehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo la sheˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, a yehˬ a yehˬ yehˬ chi k'ai chehˇ, cawˬ yaˇ hui dawˇ ve kaꞈ maˇ mehˍ. G'awˬ nyi leh maˇ g'a ve awˬ yanˇ, hpu maˇ shiˍ maˇ sheh maˇ jaˇ leh, paw sha jaˇ lawˇ paˇ yehˬ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ hpu piˇ leh maˇ vuiˬ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha bon kanˉ cuˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te taˇ jiˆ chi beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ maˇ te leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ to co ha shu peuˬ-a. Chi beuꞈ taˇ jiˆ haˆ haˆ te loˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hui teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ, shawˍ paw hpaꞈ nyi nehˬ hk'awehꞈ te-a. Chi hk'e dawˇ chehˇ jiˆ chehˇ ve laˇ. Shawˍ paw hpaꞈ nyi nehˬ hk'aw awˬ yanˇ, vaiˍ jaˇ veuˆ jaˇ g'a yuˬ maˇ mehˍ. Shawˍ paw hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh la tuˬ le. A A shu teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha bon kanˉ coˇ caˇ te loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˬ taˍ ve kanˉ htaˇ coˇ caˇ te taˇ jiˆ chi beuꞈ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ maˇ te leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ to co ha shu peuˬ-a. Chi beuꞈ taˇ jiˆ haˆ haˆ te loˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve loꞈ-e tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve loꞈ-e tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le heh chaweh k'a sheˍ, awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha geh lawˬ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon lawˬ ve hkawˇ htaˇ a ciˉ na laˇ-oˬ. Nawˬ piˇ gaˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˇ lawˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve bon teˇ hpaˍ ca g'awˬ leh maˇ peuˬ taˇ lawˬ mehˍ. Tuꞈ hkanˇ ha g'awˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ gaˬ la ve dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve bon teˇ hpaˍ ca g'awˬ leh maˇ peuˬ taˇ lawˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon lawˬ ve hkawˇ htaˇ a ciˉ na laˇ-oˬ. Nawˬ piˇ gaˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˇ lawˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, laˇ ve bon teˇ hpaˍ ca g'awˬ leh maˍ peuˬ taˉ lawˬ mehˍ. Duˬ hkanˇ ha g'awˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ maˇ k'o, yawˇ gaˬ la ve dawˇ haˍ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve bon teˇ hpaˍ ca g'awˬ leh maˍ peuˬ taˉ lawˬ mehˍ. Chi teˇ hkui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ Uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te ve. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon hu lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ca laˇ e maˇ awˬ ta. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ maˬ ca yaꞈ la puiˉ leh yaꞈ nyi hk'e le, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ceˇ maˬ ca gaˬ la puiˉ law k'o, chaw kaˬ lo bon lawˬ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le hkawꞈ nyi aꞈ k'o, yaˇ yehˉ aꞈ Laˇ hoꞈ liꞈ maˍ piˇ, tiꞈ hteˆ maˍ, oˇ ve chi กลอง dawˆ maˍ, oˇ ve htaˇ po htaˇ g'a k'o htaˇ po htaˇ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ ngaˬ hui maˍ piˇ chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hkawꞈ nyi aꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ jehˇ a le. Awˬ lawn k'o hk'a leh ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ ti aꞈ ca ngaˬ yehˇ la ve cawˬ ve aꞈ pa taw leh hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui hkawꞈ nyi aꞈ ca ngaˬ yehˇ la ve aꞈ cawˬ ve pa taw leh le hk'e k'o chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hkawꞈ nyi aꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve henˇ chehˇ ve teˇ shiˉ jehˇ a tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ nyi a nyi leh nyi ma cawˬ ve nyi ma pfuhˇ ve hpehꞈ ngaw ngaw k'ai ve oˇ hk'e le cawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh ho te tuˬ, yaˇ yehˉ aꞈ maˍ ve, oˇ hk'e le ve le, Sunday school maˍ ve oˇ hk'e le ve, nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ leh hpehꞈ leh te gaˇ ve nyi ma cawˬ laˇ law k'o, caˉ daꞈ laꞈ le. Coˇ kaˬ lo hk'awꞈ nawˉ yaˇ yehˉ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi k'ai henˇ k'ai leh ngaˬ hui yawˇ hui aꞈ awˬ baˬ hpawˇ saˍ laꞈ kuiˬ leh cuˇ yiˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ Sunday school maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh g'a hoꞈ te la tuˬ puiˉ leh te puiˉ leh te hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu leh te piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hk'e hpawˇ nyi ma pfuhˇ ve cawˬ law k'o, ca guiˇ toˇ ca chehˇ baˬ ve aꞈ kehˉ law k'o awˬ g'aˇ piˇ leh, chi hk'e le ve htaꞈ ca te la tuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaꞈ hiˉ ha pa awˬ hk'aw gaˬ la law le. Hiˉ ha pa gaˬ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ pon maˇ leuˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi, awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ shiˉ tehꞈ ngaˬ hui te ve le. Hk'e law k'o shawˉ teˇ shiˉ law k'o ngaˬ hui awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ te tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu a leh hehnˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le shawˉ teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ tehꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le ngaˬ hui shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ le, shawˉ teˇ shiˉ peuˬ k'o shehˆ shiˉ teˇ shiˉ 18 nyi 8 ha pa 2024 hk'awꞈ, 18 nyi 8 ha pa 2024 hk'awꞈ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ประธาน oˇ ve k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh le, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ lonˉ hpiˇ sheˍ hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Shehˆ shiˉ teˇ shiˉ a leh 18 nyi 8 ha pa 2024 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ hk'awꞈ zuhˬ awˬ moˍ lonˉ, hk'awꞈ zuhˬ mehˆ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ lonˉ hpiˇ sheˍ mehˆ k'o วิสามัญ hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve awˬ meh awˬ shiˍ caˇ laˇ hk'a cawˬ ve law k'o, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ aꞈ teˇ geh bon lawˬ la leh bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Caˇ leh chi teˇ hkui Sunday School yaˇ ehˉ yehˬ hkawˇ k'a ve hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Taꞈ uiˍ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ lonˉ k'a meh naˍ baꞈ 179 taˍ peuˬ leh tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˇ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a meh naˍ baꞈ 179 htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ lonˉ hk'a peu-eˬ tuˬ laˇ sheˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˆ ehˉ 23 chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ bon hk'aw teˇ geh lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve zuhꞈ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ. Awˬ suhˍ awˬ ve hk'aw tcuh ve cawˬ, venˇbaˆ bawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ bawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ bawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ ve hk'aw tcuh ve cawˬ, venˇbaˆ bawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ kaꞈ chaw laiˉ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ pa taˇ yoˬ ve, ngaˬ yawˇ hk'a shuˍ haiˬ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ tcuh baˬ laˇ ve, venˇbaˆ tcuh baˬ laˇ ve, venˇbaˆ tcuh baˬ laˇ Shaw moˍ lonˉ k'a muiˬ naˍ baꞈ 430 htaꞈ peuˬ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn teˇ tawn ngaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ te leh hiˉ hk'a gaˬ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ lawn maˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn ceuˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh g'a g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, awˬ ve awˬ hk'aw lo ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ keu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Caˇ chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon laˇ tuˬ ve Saˍ Luˉkaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ ve, aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ co caw taˍ tehꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ teꞈ chehˇ leh, pehˬ ve pa ve maˇ cawˬ ve, co caw taˍ tehꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, Shaˍ hpaˍ laˬ hpaˇ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpa peu ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh leh, co caw taˍ tehꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ leh k'awꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai chehˇ ve, k'awꞈ ga laˇ chehˇ ve, awˬ bon awˬ shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˍ uiˍ yawˆ yan ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'aˬ chehˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'e leh awˬ to taˇ laˇ ve, awˬ shaˍ luˬ ve awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nyi puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ ceh tiˉ na ve pa taw, tawˇ yaw ve na sha jaˇ. Teꞈ chiˉ awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ ve, ngaˬ heuˆ tuˬ maˇ heuˆ tuˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ hk'aˇ na peuˬ aˉ k'o, peuˬ aˉ ve, na sha k'oˆ ve ceh tiˉ shiˍ ve, na g'aˇ k'oˆ leh ngaˬ awˬ to gu cawˇ te cawˇ k'oˆ ve maˇ shiˍ ve, chaꞈ chiˆ ve tawˍ taˍ ve venˇbaˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a biˇ biˇ chehˇ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca chiˇ nyi leh ca peu kuiˬ g'a ca va kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ kaꞈ gu yeˇ lo hk'a shuˍ lo G'uiˬsha lo k'ai tcuh tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ te leh chaw yaˇ ca g'a taˍ ve, ca teh taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yehˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˉ k'ai tcuh luˬ k'ai tcuh tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha htaꞈ ceh tiˉ haꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ taˇ leh tuˍ hpfuh hk'aw zuhꞈ taˇ leh k'awꞈ teꞈ tuˬ la leh mvuhˇ naw hk'oˆ taˇ k'oꞈ e leh Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha k'awꞈ jaw laꞈ sha paˉ lo mui htaˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ nyi maˇ peuˬ, ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ca g'aw nyi maˇ peuˬ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pun teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ leh, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, kanˉ te liꞈ guiˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ chehˇ taˍ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, dawˇ sha ve piˇ laˇ ve, ha lehˬ ve piˇ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ meh ve law k'o, dawˇ nyi puiˉ ve, dawˇ pawnˍ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ nyi maˇ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw lehˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ hui meuˇ hk'aw laˬ leh, venˇ hk'aw lo laˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ po ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw lo meuˇ hk'aw chehˇ taˍ leh, hk'aˆ hk'aw lo maˇ g'a k'oꞈ e leh, bon maˇ g'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a pawˇ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ bon lawˬ la chehˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve, yawˇ hui ve paw leˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve meh leˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma daꞈ nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ biˇ cawˬ leh, yawˇ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ dawˇ ha tuˬ, hkeuꞈ tuˬ shuˍ shaꞈ tuˬ maˇ g'a hpuˇ leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ te taˍ ve hk'a biˇ awˬ bon hk'a biˇ shaˉ chaweh hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ laiˉ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ po htaꞈ pa taw, kanˉ ga caˇ ve, g'aˇ ga caˇ chehˇ ve, shu ceuˬ ca te caˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ ga caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hui shu hkawˇ maˇ shiˍ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw ceuˬ geh g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a caweh leh hpehꞈ haˍ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ te gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawˇ yawˇ maˇ pawnˍ daꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ te daꞈ leh, tehꞈ naw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ htawˇ, loˍ ve keunˍ daꞈ ve hk'e leh awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a tuˬ htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'aˇ ga caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hpaˆ k'a paˆ chehˇ ve chaw laiˉ caˬ cawˬ. G'uiˬsha a loˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui te tawˆ la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ, yehˬ hkanˍ chehˇ puiˉ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ shu hk'aiˉ shu bui ve, shu hpfuhˆ shu mehˍ ve, shu naꞈ taweh k'oˆ geuˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ, yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma teˇ ceuˬ htawˇ hk'a biˇ biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ lo gaˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Gu te luˬ tuˬ kaꞈ, gu na-e tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma teˇ ceuˬ shaˍ te shaꞈ uiˍ la tuˬ G'uiˬsha a ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ jaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a meh ve chaw teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu G'uiˬsha yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve ngaˬ nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'a dawˇ nyi leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a yuˬ tawˆ tuˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ponˬ kuiˬ maˇ g'a ca tuˬ, Ngaˬ ve ponˬ kuiˬ, ngaˬ ve peu kuiˬ haˉ hpawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ shiˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ ma paˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo shuˍ shaꞈ ve peu taˆ ve haˍ g'awˇ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ ma paˍ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ la g'a tuˬ htawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ ha k'aˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ leh g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve htaꞈ jehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ tcuh haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ haꞈ puiˉ ve, chaw yaˇ htaꞈ yeuˇ hkanˍ daꞈ puiˉ ve nyi ma htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ piˇ laˇ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ jaˇ ve caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ laˬ chehˇ ve, ngaˬ na chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ na na chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a leh shiˍ cehˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu ve puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ teh taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˇ suh hk'a biˇ g'aꞈ te k'ai g'a tuˬ htawˇ, G'uiˬsha caˇ k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ pon, gu taˍ peuˬ ve, hehˉ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ shaˍ lonˉ aˬ yawˇ la awˬ pon htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ teˇ mehˍ ve law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jehˇ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. Aˬmenˍ. Caˇ shiˍ teˇ hkui yuˬ la taˍ ve, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ yuˬ taˍ G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui pfuhˍ cawˇ liꞈ shawˉ hpu taˇ leh 10 pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ caˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Htaˇ caˇ laˇ maˆ hkawˇ yaw mawˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Hkawˇ yaw k'a k'awꞈ sheh k'ai tuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh nawˬ ve kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ laˬ leh nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ maˇ heˆ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve hpu shi yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ hpaˍ tanˇ taˍ ve yoˬ. G'a tanˇ paˍ g'a tanˇ ma teˇ g'aˇ le kaꞈ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve kanˉ awˬ pon g'a tanˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ bon naꞈ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ ve k'o, teˇ geh awˬ moˍ yaˇ te leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, ca g'a g'aꞈ g'a ve hk'a shuˍ 10 pun teˇ pun awˬ yanˇ cawˇ choˬ kaˬ lo taˇ leh bon yehˬ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, taˇ chehˇ luˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui tanˇ taˍ luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la tuˬ, nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la kehˬ la tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chaw mawˇ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh le baꞈ 181 maˬ. K'a mvuh le baꞈ 181 maˬ. Nyi ma hk'oˆ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ geh laˇ peuˬ laˇ, yawˇ ehˉ awˬ suhˉ yawˇ g'a tcuhˉ peuˬ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw ngaˬ geh gaˬ la tuˬ ve, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9 maˬ, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 22 hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ laˬ hk'e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ yuˬ leh tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ a yoˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui geh awˬ moˍ yaˇ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ g'aw tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law leh awˬ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ hpu g'aw ve, teˇ nyi le le liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ law k'o, te gaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh te cawˇ ve, te g'a dawˇ ve k'o ngaˬ geh awˬ liꞈ ca yuˬ laˇ sheˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ nyiˇ daw te-a. Hk'e k'o nawˬ hui g'aw ve hk'aˇ suh oˇ kaˬ lo na nyi hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve cawˬ, na nyi hkawˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'aw ve hk'e le bvuhꞈ keu laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui oˇ ve htaꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh oˇ Christmas htaˇ laˇ hk'awꞈ htaˇ laˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'awˆ coˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ g'aw maˇ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ g'aw maˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui gu teh taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ awˬ pon dawˇ law leh gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, liꞈ hpu g'aw leh g'aw ve hk'aˇ suh bvuhꞈ keu-a ve teˇ g'aˇ dawˇ law k'o, ngaˬ geh awˬ liꞈ ca yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, laꞈ shawˍ g'a maˇ g'a ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ngaˬ g'aw cawˇ ve tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'aw chehˇ ve law k'o kaꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le hk'oˆ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon peuˬ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve neˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ ceuˬ le le ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ceh tsuhˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi, teˇ ceuˬ le le venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh awˬ suhˍ ceh tsuhˇ g'a ve k'o, awˬ suhˍ g'uiˬ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ceh venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ceh venˇbaˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu bon lawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ leh zuh lehˬ chehˇ g'a tuˬ ve chi ve ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ le. Venˇbaˆ haꞈ ponˬ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te daꞈ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui puiˉ ve hpu taˇ maˇ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ laˬ caˍ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw caˍ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ caˍ leh maˇ heˆ. Venˇbaˆ haꞈ ponˬ g'a tuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ, awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ve loˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui bon lawˬ caˍ leh, venˇbaˆ ponˬ g'a-o k'oˆ law k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ peuˬ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw g'a suhˉ kehˬ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, awˬ suhˍ g'uiˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve venˇbaˆ ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ laˇ k'o mawˇ jaˇ ve, mawˇ jaˇ awˬ hk'e le k'ai, yaꞈ hk'aˇ mawˇ mawˇ mehˍ le, shehˆ awˇ chi ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Shehˆ awˇ chi ngaˇ chi hk'awꞈ ca gaˬ la ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw la leh nawˬ kaˬ lo mehˆ faˉ lonˉ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpaw la htaˇ, hk'aw yiˬ lawˬ yiˬ k'ai ve le, suhˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, heh te caˇ ve a, poˬ toˇ hk'e te leh, hpaw la guˇ sheˍ ve pa taw, vaˇ hteh k'oˍ lonˉ vaˇ k'awꞈ cehˬ chu chu tawˆ leh yehˬ hkuiˉ dawˬ te leh yehˬ te chehˇ ve k'oˆ ve zuhˇ g'uiˬ a leh, po hk'oˆ mvuhˇ haw g'a uiˍ a laˇ gaˇ ve k'oˆ lehˬ, mvuhˇ haw teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o yehˬ k'oˆ teˇ pawˆ mehˇ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o hk'e leh, oˇ ve yehˬ mvuhˇ haw laˬ leh mvuhˇ haw beuˆ paˆ piˇ leh, beuꞈ jaˇ leh, po htoˇ chi hk'e naˉ naˉ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hehˇ ve le naˍ k'oˆ leh, shu cuˇ kaꞈ oˇ ciˉ zuhˬ ve hkawꞈ pehꞈ ve k'oˆ ve teˇ moˍ le. Oˇ hk'e le ve yuˬ laˇ leh yehˬ bon laꞈ hk'aˇ tawˆ tawˆ zuhˆ dawˇ keu leh, yehˬ bon laꞈ hk'aˇ leh g'awˬ tsuhꞈ beh sheˍ leh teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve, hehˇ a dawˇ k'o vaˇ nyi leh k'oˆ leh mvuhˇ haw oˇ hk'e k'oˆ ve le yoˬ. Maˇ tuˉ maˇ mvuhˇ haw tuˉ yawˇ maˇ mawˬ naˉ. Hehˇ a dawˇ k'o vaˇ nyi leh teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ leh, awˬ po htoˇ shu cuˇ hk'ai g'awˬ dawˇ keu teˇ pawˆ k'awꞈ vaˇ laˇ ve, oˇ ve yehˬ laˬ hk'a hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ haw g'awˬ chiˇ taˆ ve le. Oˇ yaꞈ k'aw jaˇ a, baˬ e ve le. Maˇ leuˉ ve k'o, mvuhˇ haw taˍ hkehˍ ve le. Chi ve chi ngaˬ hui oˇ ve ngaˬ chehˇ kuiˬ a, oˇ ve mehˆ faˉ lonˉ awˬ hk'aw mawˬ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve le. Aˍmeˍriˆkaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve chi, mvuhˇ haw lonˉ tornado k'oˆ ve oˇ ve chaw g'a meuˆ a laˇ k'o, po htoˇ hk'aˬ ve chi ve kaꞈ yawˇ meuˆ k'ai laˇ kuiˬ k'o, suhˉ baˬ suhˉ cheˇ ve le. Oˇ ve meuˆ chiˇ ve peuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, mvuhˇ haw lonˉ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui te zuhˆ meuˆ a laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi luˬ ve sheˆ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ kaˍ nu ve awˬ ceuˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve k'o, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ k'o leh, nuˇ ngaˬ taˍ mawˬ htaˇ k'o, mvuhˇ haw laˬ ve k'oˆ ve chi, chaw ngaˬ hui baˬ kuiˬ hk'aˆ chehˇ ve, co awˬ baˬ yaˇ a, co hpawˇ mvuhˇ haw laˬ laˇ ve kaꞈ chaw maˇ gaˬ leh kaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve, po htoˇ hkawˇ oꞈ e k'ai ve le, hoꞈ e duˬ e mvuhˇ tawꞈ tawꞈ ve hk'e le hoꞈ e teuˇ ve k'ai ve, po htoˇ hk'e te laˇ k'o lehˬ, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a mehˍ. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca gaˇ tiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve le, awˬ hkawˇ hoꞈ e k'ai ve. Mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ a laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, yehˬ paˆ e ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ suhˆ cehˬ hteh ve paˍ e ve, luˬ e ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, pa ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te yaw chehˇ ve, dawˇ tcuhˆ tehˬ a leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui a yiˇ te leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui na maˇ g'a ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve, nawˬ mawˇ pehˍ piˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ bon lawˬ piˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ chaw naˬ haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon kaˆ laˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ piˇ ve, k'oˆ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ naˍ naˆ cawˬ tuˬ, tawˇ hkawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htawˆ hkanˍ laˇ ve, maˇ hkawˇ le, รับรอง laˇ ve. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve mehˍ, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve pa taw leh, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ hk'aˬ hk'e tawˆ la le, chaw naˬ bon lawˬ piˇ kaꞈ na e ve, mehˆ cuˉ paˍ bon lawˬ piˇ kaꞈ mehˆ mawˬ la ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn oˇ ve hto piˇ ve oˇ ve htaꞈ shu na g'a leh shu yonˍ tuˬ awˬ pon รับรอง ve awˬ heˆ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve leh, oˇ awˬ leuˉ ของแถม le, awˬ leuˉ htehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ naˬ ve htaꞈ na e g'a ve, nyi ma sha ve ha lehˬ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, bon hkawˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca na, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca na e kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ na g'a leh, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ, laˇ law laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'a leh, oˇ ve peuˬ a k'o peu-eˬ ve k'o, oˇ ve peuˬ a k'o peu-eˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw mvuhˇ haw lonˉ meuˇ aˉ laˇ hk'awꞈ nawˉ peˍ pa ve hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw leh, peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ lawn lonˉ ma dawˇ law kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ tehꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ g'a ponˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ maˍ ve oˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve, hkehˍ hpeˆ te maˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve, hk'a suhˍ te maˍ ve, laˇ hk'aw te maˍ ve, chi ve teˇ g'uiˬ chaw shu nyi ma pfuhˇ leh ca na la piˇ, shu nyi ma pfuhˇ leh ca nyi la piˇ, liꞈ hkawˇ k'a k'o ha lehˬ leh ca nyi la piˇ dawˇ leh g'awˬ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi ve teˇ maˬ shu shiˍ tuˬ na g'a tuˬ ve chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw chi awˬ hk'a leh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw ceˇ. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'a leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw mui a ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ nyi nyi, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ bon g'a maˇ ve chaw yoˬ leh a. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a awˬ ve chaw chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw ceˇ k'oˆ ve yoˬ laˇ nyi a nyi ngaˬ hui awˬ to a. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ piˇ leh G'uiˬsha ga laˇ piˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw chi awˬ hk'a leh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ bon chi ma maˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon sho tuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui maˇ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ la g'a ve chi awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ na cehˬ maˇ shiˍ cehˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ kaˇ shoˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ bon ve htaꞈ hk'aw yuˬ k'ai chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ bon ve ngaˬ huiˉ ma geh lo maˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ na g'a leh oˇ ve htaꞈ Hk'e k'o neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve, eˇ, nawˬ hk'e le ve chi awˬ hk'a leh, bon lawˬ ehˍ hk'a dehꞈ lawˬ ve mehˆ le, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai ve mehˆ le, aˬ htoꞈ ma te hk'a dehꞈ te mehˆ, nawˬ hk'e ve G'uiˬsha awˬ bon ca naꞈ tuˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ chi hk'e, oˉ k'oˍ hk'aw chi hk'e k'oˆ kuiˬ laˇ ve le, dawˇ hk'aˇ hk'aw chi hk'e kuiˬ laˇ, yoˬ k'o yoˬ mvuhˇ k'aw le, bon yehˬ hk'a dehꞈ aˉ k'ai ve k'o ngaˬ hui chi, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ le, te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ, bon yehˬ k'awꞈ ca k'awꞈ naˆ kuiˬ a ve le. Awˬ meh k'awꞈ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ nehˉ ve, oˇ hk'e le k'ai ve pa taw leh, nawˬ hk'e le ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ mehˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te dawˇ ve k'o, maˇ naꞈ laˇ taˍ ngaˬ hui chi, aˬ htoꞈ ma te hk'a te mehˆ leh le, maˇ heˆ taˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui naˆ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ naˆ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, nawˬ bon lawˬ, nawˬ bon lawˬ, nawˬ liꞈ hpu g'aw ceh nawˬ bon lawˬ k'o hpehꞈ la heˆ k'o kanˇ paˆ cawˬ heˆ k'o hk'e awˬ laˬ ve le. Chi ve k'oˆ chehˇ mehˍ laˇ. Nawˬ bon lawˬ, a oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ, a oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ k'o hpehꞈ, a oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ, a oˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ k'o hpehꞈ, a oˇ teˇ g'aˇ te, oˇ teˇ g'aˇ te laˇ k'o hpehꞈ, awˬ lawn k'o oˇ teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui hk'e ceh maˇ heˆ. Co ha hpawˇ coˇ caˇ jaˇ leh oˇ ma hk'e awˬ laˬ ve le. Hk'e ngaˬ hui awˬ maˇ coˇ caˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e le ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te laˇ chehˇ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, maꞈ hk'eu veuꞈ deh leh tawˍ daꞈ loˬ k'oˆ ve. Htaˍ tuˬ kaꞈ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkaˉ ceˬ htaꞈ baˬ tuˬ ve, sho uˉ tcuhˍ hk'awˆ k'oˆ ve le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve, sho aˉ poꞈ veuꞈ k'oˆ ve, nyi ma pui a, nyi ma hk'aw dawˇ hk'aˇ keu laˇ leh nyi ma hk'aw luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve, ca Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a peuˬ ve, hkui tcuhˉ teh leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve, lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw chi G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi yaꞈ nyi sho paˍ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh le ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve chaw yaˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a, ngaˬ hui te ponˬ maˇ g'a venˇbaˆ ve awˬ ceˬ, venˇbaˆ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw loˍ jaˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ chi awˬ paw la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le yawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui mawˬ jaw leh nawˬ hui hpuiˇ yehˉ hu a ve, nawˬ hui mehˆ nyi hu a ve, mehˆ nyi yehˉ paw la leh mehˆ nyi awˬ ma peuˬ liꞈ maˍ ve mawˬ jaw laˇ, กอไก่ ขอไข่ ก ข ง maˍ chehˇ mawˬ jaw leh, mehˆ nyi awˬ ma peuˬ awˬ yehˉ paw la leh mehˆ nyi yehˉ mehˆ oˇ k'o, yaˇ miˇ oˬ yaˇ paˍ mehˆ oˇ k'o k'oˆ ve maˍ chehˇ ve mawˬ jaw leh, maˇ mawˬ. Mehˆ nyi paw la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˉ chi paw la laˇ k'o, mehˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve oˇ ve chaw, law k'o k'oˆ hk'e hteꞈ hpaˍ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ paw la laˇ k'o, a pa awˬ neꞈ e ma ca k'oˆ puiˉ vaˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, pa pa k'oˆ, pa pa k'oˆ, e e k'oˆ, e e k'oˆ, e e k'oˆ k'oˆ, pa pa e e k'oˆ kaꞈ pa pa k'oˆ, e chaw yaˇ htawˆ hkui ve le keuˆ kaꞈ maˇ te pa pa teˇ k'oˆ leh e e kaꞈ maˇ k'oˆ k'o, g'a maˍ ve k'o chaw yaˇ chi maˇ maˍ k'oˆ maˇ shiˍ aˬ le. Chaw yaˇ chi aˬ miˍ nyiˉ ehˍ te a mawˬ kaꞈ yuˬ la ve k'o, yaˇ yehˉ chi maˇ shiˍ ve, chiˆ la ve tehꞈ maˇ shiˍ ve le. G'a maˍ ve k'o, chi htawˇ maˇ hpehꞈ chiˆ la mehˍ, chi caˇ maˇ hpehꞈ tawꞈ la mehˍ k'oˆ leh yaˇ chaw g'a maˍ ve chaw chi. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ g'a henˇ g'a shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui nyiˉ a ve pa taw leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui nyiˉ a ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˇ la htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ te chehˇ a laˇ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ ha lehˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˇ la htaˇ kaꞈ k'o maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ te chehˇ a laˇ ve. Bon yehˬ awˬ k'ai gaˇ nyi ma hk'aw naˉ chaweh k'o hk'e leh bon yehˬ k'ai gaˇ G'uiˬsha ca gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh a nyi kanˉ te jaˇ leh sha naˍ jaˇ, ciˉ zuhꞈ a shaˍ k'oˆ ve le. Nyi ma awˬ hk'aw shu a deˇ ve chi maˇ dawˇ cawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ciˉ maˇ deˇ a k'o nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ve, hk'e te laˇ leh k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o shu a kaꞈ deˇ kuiˬ ve chi hk'e le ve chi venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ponˬ laˇ tuˬ ve chi chaw yaˇ chaw loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te ve le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ kanˉ hk'a gu laˇ ve, gu laˇ leh nawˬ ngaˬ hui ma venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve chi yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, venˇbaˆ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ haꞈ ponˬ g'a ve. Yaꞈ sheh htaˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ ehˉ nyi chi nyi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, venˇbaˆ haꞈ ponˬ tuˬ ve awˬ suhˍ tsuhˇ baˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ haꞈ ponˬ tuˬ ve chaw awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, chi ve hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ hk'a gu laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ haꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ ve loˍ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ tsuhˇ baˬ maˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu teh laˇ ve, venˇbaˆ haꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ haꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ chi, biˇ ve lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ laˇ. Biˇ ve lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a law k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ leh nawˬ hkui tcuhˉ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkui tcuhˉ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ law vaˬ. Ngaˬ meh nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve law, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve law vaˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, ngaˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh nawˬ uˉ peunˍ nawˬ sheh k'ai laˇ k'oˆ leh, chi hk'e te haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve hk'a biˇ hk'a lawꞈ ehˍ g'a peuˬ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ te htehˍ tuˬ maˇ loˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ k'o, chi hk'e g'a te sheˍ mehˍ le. Nawˬ awˬ tehˬ naˉ na htaiˍ hk'awꞈ ve biˇ ve chi g'a gaˇ law k'o hk'a leh g'a ca pfuhˇ a sheˍ mehˍ. Nawˬ chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi g'a biˇ g'a gaˇ law k'o, nawˬ tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ g'a ca yaw puiˉ sheˍ mehˍ. Nawˬ chi hk'e le ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi nawˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ ehˍ g'a gaˇ law k'o, nawˬ chi hk'e oˇ hk'e g'a ca te sheˍ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ lo k'o hk'e leh, oˇ ve chi awˬ leuˉ maˇ cawˇ ve. Chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la ve law k'o, hk'a biˇ hk'a lawꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, neˇ maˇ k'awꞈ te htehˍ tuˬ maˇ loˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi neˇ maˇ te htehˍ maˇ g'a, neˇ maˇ te maˇ puiˉ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh le, ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh che leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon k'oˆ ve chi chaw laˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ bon k'oˆ ve chaw laˬ ve, te leh g'a ve maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ heˆ, awˬ bon. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve chi hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a ve. Peuˬ law k'o hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a awˬ ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a awˬ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o mehˍ, taˇ dawˇ yaꞈ. Oˇ, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ sheˍ law k'oˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ chi hk'e te ve, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma taˇ nyiˉ tiˍ tcuh k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la peuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ huiˉ ma ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui yuˬ tiˍ cawˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ hk'a dehꞈ chehˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e peuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon te laˇ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ peuˬ mehˍ. Venˇbaˆ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ peuˬ leh, haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ, haˍ g'awˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ loꞈ la, ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ, ngaˬ hui ve mawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e le ve a maˇ g'aꞈ caˉ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e ceh, teˇ nyi pun teˇ nyi hk'e ceh tiˉ te dawˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ponˬ laˇ-oˬ, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha k'ai tuˬ ve chi nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ mehˍ. Nawˬ piˇ laˇ ve chi ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te tuˬ loˍ ve, chi hk'e te huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ ma awˬ bon g'a sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ keu-a ve k'oˆ ve chi chaw ca nyi maˇ haˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehˍ ve awˬ chaw mehˆ shiˍ kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ le. Nawˬ maˇ hk'e k'o haꞈ k'aˉ ve k'aw meh ve htaˇ, oˇ hk'e naˉ naˉ kaꞈ g'a hkanˍ ve law k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ ve. A ma te leh oˇ hk'e dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu jawꞈ keu-a ve suhˍ teˇ tiˉ, oˇ k'oˍ kaꞈ aˉ chuˇ tcuhˍ hk'awˆ keu-a ve suhˍ teˇ tiˉ le, awˬ to a suh kaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu, laꞈ sheh a suh kaꞈ keu, sheh a suh kaꞈ shu cuˇ htaꞈ tiˍ ve, oˇ ha k'aˉ jaˇ. Oˇ ve a ma pa taw le le. Oˇ ve venˇbaˆ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ-a ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'oˆ lo, oˇ ngaˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw cawˬ peuˬ mehˍ. Ngaˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ veuˇ daꞈ k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve ngaˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te dawˇ leh chi hk'e te yonˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, chi ve ngaˬ huiˉ ma ve mawˇ neˇ taˇ yuˬ k'ai tcuh. Nawˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ g'a naˬ tuˬ ve, nawˬ maˇ chehˇ sha puiˉ leh nawˬ chi hk'e ve leh oˇ hk'e ve leh taˍ naˍ neˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh, ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ naˬ maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a ve k'o, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Suhˉ ve tiꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu mawˇ tiꞈ maˇ k'oˆ, teˇ maˬ k'o hk'e leh g'aˇ hteꞈ deˇ g'aˇ hteꞈ hkui ve le. Teˇ maˬ k'o hk'e leh awˬ bon g'aˇ hteꞈ naꞈ ve daꞈ ve hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw piˇ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ha pa pa hk'e gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ nyi nyi law k'o hk'e leh, oˇ g'aˇ hteꞈ hkui piˇ ve chi nawˬ tiꞈ te leh maˇ suh maˇ teꞈ k'ai ve ce. Yaꞈ hk'aˇ oˇ tawˇ daꞈ ve yaw piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve daꞈ ve hkawˇ yaw piˇ leh oˇ hk'e te piˇ ve chi awˬ pon daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve hpawˇ ngaˬ hui dawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ leh oˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh oˇ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ leh oˇ ve ngaˬ hui yaw chehˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi awˬ hk'e leh ponˬ ve hpehˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui k'oˆ leh chi hk'e ceh tiˉ te na tuˬ yoˬ. Zuhꞈ tu la kaꞈ yaꞈ nyi chi oˉ k'oˍ naˬ oˉ k'oˍ naˬ k'ai k'o, oˉ k'oˍ naˬ tuˬ yoˬ k'o naˬ ve teˇ nyi awˬ le. Yaꞈ nyi chi chehˇ chehˇ k'ai k'o, yaꞈ nyi chi maˇ chehˇ sha taˍ hehˉ k'o, maˇ chehˇ sha ve teˇ nyi chi nawˬ tu la kaꞈ maˇ chehˇ sha taˍ k'oˆ ve awˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ ponˬ laˇ. Chi pa taw leh chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve chaw hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon chi ve htaꞈ taˇ hk'awˇ yuˬ k'ai tcuh. Neˇ haiˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ la tuˬ ve te laˇ chehˇ ve chi a hkaw-anˬ taˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi teˇ ceuˬ le le biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ peuˬ. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve leh yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Venˇbaˆ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ ve, venˇbaˆ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ ve, venˇbaˆ pa taw leh haꞈ ve g'awˇ ve, venˇbaˆ pa taw leh g'a naˬ g'a gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ laˇ peuˬ ve kanˉ haꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ taˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo taˇ mui sheˍ le, leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˇ yuˬ piˇ laˇ chiˇ piˇ laˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hteˇ leh yuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon chiˇ maˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve, ha k'aˉ leh Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˇ laˇ-oˆ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ leh dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ-oˆ. Yonˍ ve hk'aˇ suh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawꞈ g'a caˇ g'a lehꞈ nyi hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaꞈ htaˇ haꞈ jaˇ, Yaꞈ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, venˇbaˆ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, Yaꞈ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ laˇ. G'uiˬsha yawˇ ehˉ laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ pon awˬ suhˍ sheˍ leh, hk'aˬ suh laˇ peuˬ, tsuhˇ hpu laˇ peuˬ, G'uiˬsha ve yawˇ ehˉ bon pa taw, venˇbaˆ yaˇ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a pehˍ ve htaˇ, yawˇ hk'a yuˬ ve naˍ jaˇ pa taw, kuˇ hk'a te yaˇ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'o geuˆ geuˆ geuˆ. G'uiˬsha yawˇ ehˉ laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ pon awˬ suhˍ sheˍ leh, hk'aˬ suh laˇ peuˬ, tsuhˇ hpu laˇ peuˬ, G'uiˬsha ve yawˇ ehˉ bon pa taw, venˇbaˆ pa taw g'a hk'a cawˬ htawˇ, ngaˬ Ngaˬ hui awˬ taˇ yawˇ hk'aˇ suh laˇ. Yawˇ haˉ pehˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ co co biˇ sheˍ chehˇ. G'uiˬsha yawˇ ehˉ laˇ kaˇ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ po awˬ suhˍ sheˍ leh, hk'aˬ suh laˇ peuˬ, tsuhˇ hpu laˇ peuˬ, G'uiˬsha ve yawˇ ehˉ bon pa taw, G'uiˬsha yawˇ ehˉ laˇ kaˇ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ po awˬ suhˍ sheˍ leh, hk'aˬ suh laˇ peuˬ, tsuhˇ hpu laˇ peuˬ, G'uiˬsha ve yawˇ ehˉ bon pa taw. Hkaoˍmonˇ leh suh piˇ g'uiˬ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ ve law k'o, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a naˬ g'a hkanˍ leh suhˍ g'a tawˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ laˇ peuˬ ve kanˉ, biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui k'a muiˬ le naˍ baꞈ 353 htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. 353. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve, Nawˬ hui ca htaˇ ngaˬ htaꞈ nawˬ lo ngaˬ ve htaꞈ dawˇ sheˍ. Teˇ geh bon shiˍ hkanˍ yuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.